Ingo saba. Ajo wada kende nyagongoni. Nyako tumna isingichai sana. Niko miga. Nyako mama mtanya ko ngiyasa ni gitari. Nyako kinko nyaro be. Muna igora manga itegeri tukorigima. Igoro. Itukorigima. Ime sana ngonyambe. Sana konyo wene. Wow. Nasikia uchungu sana. Sikia uchungu sana? Unajikuna mwili yote, unasikia namna gani wakati unaanza kujikuna? Nasikia najikuna kuna hivi. Nasikia kama ni kidonda kinakuja. Naanza kujikuna kuna. Ukuna nikiagaso wese ukuna nigogo sambika? Nikiagaso kingoya gitumagiacha. Gitumagiacha. Oh no, nomisiti kwenda school? Nomisiti kwenda school? Mimi siti kwenda school inte vingi vya ngitiri. Kero utakoba muntu mwana ngizo utakoba? Utakoba mu Itali. Asembo mwalimu. Wow. Omancho morigeri nigo twachire gokora story twabwa niga ase twapakie gari korende twatebute yorro twatebire driver yaito agotubwatia nigo togega na Bridget Kerubo. Anyway mbuyanda ndote ngakio nganyo gaiga kaibitanga nitogocha. Yeah, of course. Arachire gaiga. Twachite gaiga kero mangana Saudia muswati getakwirete Saudia. The same time muromu abonera kaingenta. Brother ya kaingenta. Ende tugachaga iga baka matanga twachite baka matanga mwancho morigeri enere gari yaito no yekunya kulimari maiga nasengencho tutabwati amabuta kurende Nyasaye kunya kutokonyare unabona ende che yarimira amabuta lakini wapigie simu wakwete mafuta so ntu akorete bo mafuta na era mete tuga ega tu atometu na Nyasaye wikotonye kore actually toru asigete usenga itu arukuru na twakire simi wakure story gete musubati gete wate kurunyaura yabira ntwekire mpaka gaiga nasengencho ubwanche ntubatu chesaba gusiba ito to kora omancho morigere ntuntu ni waka no by the way to kore gasi eno moyo wo gwancha ayorigerete witete kutogolera mafuta sometimes come istora mafuta kutirete katobeona mnabona yantumizeti let us be honest come istora mafuta sometimes bali watete kutogolera lunch bali bako genda gokonya abantu batokole tagaiga chi victims santeni sana ya accept any donation. All right. Compliments zote tunazihitaji. Mwancho morigeri ibonia igo tutekwenda se omochi bumusubati musubati tolenerega iga tigara tiba marita na kya kuri tangani abambu yole bibona kabisa nakona kuroko masi nyaboke no musubati boye ni iga na nte tumo ko chimatari mwaye torakwana sengencho mwaye nigo yani nigo ichire amona marwaire abana bae tali yomo tali babire tali bazo tobara barwaire kurinde ntokwana mange kegera masinore gaiga yotemboka nayo chimate gaiga atwere nago tweresanga naki agendete igoro y'ubimo bwayo usena kiagendete no bimoyo bwimo bwayo totobuyole nakegorogu ogo toto Agnes Wasibuli. Okay. Mwina mwananchi pako mwelio nyora Eninka TV, your number 1 channel.
Alright, mwanchwa umurigerio Inka TV nigona ikire ase ekinyorogia kiong'anyo yu ere ime ya Bobaracho Ward ime ya constituency ya Nyaribari Church. Mutumuri nigona ataririga igarinde nkwane n'umusobati oyomo yo twagirete simi na gotebinga nigategetobo konya sengencho familia yae nigo yakire amona maroire amange. Abana babire nigo barwarete mwanchu murigereri nigo ntagete inswega igankwa na masirini irinera angerese nga ere na kiigwete gose ere na kiare gose na ki aro ai familia yae irwarete angana. Mwanchu murigereri kechinga kingote binga Inyero Inka TV asitukubwati amangana kurwa sime cheme kembaka sime cheme nene ilinde tumanye nga ine abagusibete go sabanto baito mbuya bamenyete Mwanchu murigereri ma nonte tego swago chigaiga ilinde nkwane ne familia ye iga nkwana mona masirini amone familia ye in large tumena nkike bagwetira kagera abana babiri kurwara oyomo nankote bwiga nyagitari yale level 6 oyonde nigo achagite kurwara busaigo muna biyaye gosoruwaye gosina kikobe gosina kebe amangana buri bukugusi aanza ko ukoraki jikuna kidogo hivi, lakini ikawa kwamba imekuwa ni tatizo. Woniga umwana uyu nigari nyombaga iga tari kwenda skuru asengencho nigabwata maira nigakurukura samagoro urasoko boko bone iko Mwanchu murigereri nigo tetoswema iga ilinde tukwane na barabuye mase yemo batwere na mechando kiobwate homo nenche bako mwerio marieta igo kurukunyamora. Llega, asante. Toto transalimie. Hadi toto. Mambo. Oh, nero mwana. Mwanchu murigereri na ikira somo chi oyoiga nako era nako tebinga ngocha nenga somo chi oyoiga. Onero mwana na kwabango kweresanga mwana oyoiga nigo achaka kurwara busaigo aganza wikoya weka bona bakabona igo Mwanchu murigereri kamera manikana zoom nocheka igamba ochakire gutwara riyote na yote rigo Mwanchu umurigereri nigo rikurwa maira riyote likurwa maira na no rigete go Mwanchu murigereri no mwana obwate pain asokomora na enchera ikanste kurende Mwanchu murigereri tigango asebire biga tigatonde story turabana na ki kera abana ngote namba babiri barwarite Mwanchu murigereri twandare mpaka kaba marenche mpaka mwerio maretani ngoku nyamora nsema litankoro ku Bridget Kerubo. Mwanchu murigereri Inka TV unanako tebi kuro muchakaronga nigongo chago cha ase omochi oyomo mucho yomo ori o chandegete sana actually na taririga na tarire sana kuregete tirimbo kere kurwa tari moja songo bete nango kora kurwega ninyare gutira kuri ndo Mwanchu murigereri tari na chako tebyo kundi ngona chako tebinga nigo nasura seboma ya Maserina Masino yoiga nigo abwate abana babiri barwalte sana Mwanchu murigereri umwana yomo nigabwate myaka 14 no mwana urwalte sana abatabona nigachagete kurwara bosona negetono agachaga wikoya mpaka boniga ebitone biga nigo byatekire byabire binene bone mpaka bikurusia amaira mwana ondenere nigabwate oburere buri complicated nigari nyagitari Mwanchu murigereri no tokurumagano yoiga nigo twamurusia nyagitari inde toche mpaka gaiga torakwane tochitore hari ere asomochi yoiga o masirini ekeno Mwanchu murigereri nabona atarire uburimi mburi gaiga kurinde magantara ndatambe nigo ndo Mwanchu murigereri nigo ndase Bobaracho Ward ige Mwanchu murigereri nige gotoka ime ya Nyaribari Church ase county ya Kisii County nigo ndegaiga amo nusoto masirini tigango aratwerera ahotebina na kia chagete kurinde magantara ndatambe tigara tumanye amarita cyokoro kubona cyo gusa maritonse Marita Masirini Nyaboke. Masirini Nyaboke. Masi Nyaboke no nyare goto heresaso asaso bwagare maybe na kyomenete naki wo kwa inyora sime cyane yega. Tswana na bamenyete no butako bonge gabnoroshe. Na bamenyete gase ita bituma mbiri kwama. Kende ngeyo tubwata na botoliga.
Muri ko tana uturiga nabo. Bona nabo turigo. Na murigo bona. Bona bakamwe bona nembwata no borweire. Mbwata omwana orabwate miaka 14. Abachagete kurwara busaigo. Kego changa negetono. Kiachaka gwetia mache na maira busaigo. Kerkende maiga uturenda atambe wateba omwana obwatuna murwalte osemba bere gose kiagera ke to wakeresimi tongocha gocha yonte na nyagitari ole tigokore bwangoche maybe urangeresa kurwa gocha kana mbarenga barwarite nande kulitangani kurwa mbabere bare ya rwale to bwao no rio ndarwale to bwao Kerkende asinyagitari oyo maka oyo riskogaiga mbureri kiarwalte oyo bagatanga no bweli sangu lakini natemire komweti chibundi tindanyore chibu oyo kabirere arwale to bweli gukuru Fanconi anemia Mocho murieri na mwegure nga omwana abana barotegaiga na abana babere oyo mo atana tuburere kuna Fanconi anemia yo ndata ni garol tuburire weri sam kukurende Mocho murigereri kaiga there is a need yo gutaka okonye family bono Mocho murire ntete una iseti turagenda step by step twachakira umwana uri nkagaiga arajora na kia murwariri na kibegite mpaka agacha bagachukubanya na uburira arwarite no boiga tere sango bono umwana wiga ndi achagite kurwara imekere ngarwarire na murocheiga ndigatakire gutokanya gitari nasikari nkagaigere chibesa chitayo nandekero nara mwirite kurwa matuka maiga ari kurwarigu twira na gochaka bono tingo nyara kwenda na nyagitari unariga na nembwate no rio ndigari bono ngororo yo nara fatari ake ordinary umunyariku Kerkende umwana uyu ndi achagete kurwara imekere ngarwaririga ono mwakosta Kerkende nonya kongerera na kiumwana achagete kurwara mpaka igaikira nga o tokire gutwara uburire bweri sankwa tuseri sankwa kala achagete kurwara achagete nga nebiaye biri bikori abana kawaida ngamurwari ngamweli agorie kegusi ngamusiberi mbiaera bikagendera ali alinge litangani ngamwira nyagitari cheno akarwarigu agacha ngamwa malio gali ayo tukorwa akaera change teyo abangina bagatheine ne biaye ngwera bire kamwemete ngaya kumusiberi gasinyuna ande ngatatiga mwirani the same na mwirani akarikerwe cream netifenikira akagenderera igo bono konya kunywa malio ka yugo ngo muira urikerwe cream igachangara bono ngaranga general basinyanire ngo muire clinic bandena na barabu batema kumuchinjiria elio lakini change teyo na balego ama utayuansi akamukire amekone yaega egwika ya unchuka Kerkende ewonchuka nchiraki ewonchuka yani ogukuna iga kwara gosora boka kwa boka ne libwe ya getobosyo pole sana ndo chingana ne gente konkurende ngosaba olemeri ndi tonyare kumanya tona murigeri ore skugari na nyare kokonya kero watinya gitari baka kwikiri mwekeiga kero kende ukagenda ukaria emete yorosana tote na hubs chenche ndengo chire atoka gose bari na bereigo abago toka kare igo kera mario gari na liago chenchi gose nebaga kunya mario ga still na bari bunali okay ntegete tora tigana mangana y'umwana wa sinini orantebi gorea umwana yonde uri nyagitari nere oyo le nyagitari ere ali kurwara tuntenga no boreri bwa kawaida na moira kyo makrondo osibo baracho ruwari kawaida okonyuchi sera poko kole wiki na ndo ruwara na moirani
nganya kumuira igo igachiga ikira kamuira bo baracho litukerimu munyagitari ole bo baracho general arwete agantebia ciikeire omwana oyo muire general ache kurwari gwararo Kerukende na kia nkurwara neri kuba tu ale batebo mutu amagoro bono nchengaira kawaida yeri kuba bona karona muire nyagitari bagante mwana wetabwati manyinga nkamwire general akadimiti kulitangani bagakagera oborwaire botarenge borobo batebete sikosera Batanse litangani batanse kosera anemia sikosera bakarwali sikosera tipu aba borobo ngaikanga kore wiki na kanda kamenta mono ngamwirani karana mwirani munyagitari okoro ku Dr. Medo akamurigereri nero tebete nga obutari borwaire bori bari kurwari fangoni abwate Kerukende ndete ku understand na inchi umuriyo na understand kaiga fangonia ngento mborere kyobo ase umuntu aye ku understand ose kumanya ase umanyi bwawo kera kwesta mboka manyina uburera bwate na bwo iga mborere kyobo oborero bono intu bwatoberere gakane ko bomanye kyagaranga agoteba bori kurwari ku Kenya India bukurwari Kerukende inki uburero bokorera umubiri umanya abantu linde komanya yaya chisainye chiga nabo chirega nde to understand yake igona into oborero bebo goita chinenge chibiara ebi omotu ogwati bokomu alafu akurwa manyinga amaino alafu na manyinga ali agokwera ime iyo ko yake nyunda manyinga kwera ime chisainye na chiecho abakonyororo memero ogoichora bonu ebinte bibyo kabiro rwabaiga bioka biarebi mekone tako imo kigento kerito mwana uno mumura ose no mwiseke Wancho murieri na enere situation to kwanira ase chinga kechiga abana ngamba bere na watabana bande ntaramboni barenga kuri ndabana babere nigora baroire nga oyo twacha korrago so yorega iga senkaga iga awatani gara abatari kuboyore nyagitari Wancho murieri kyakoba ninche korieri iga sencho tunaro yori nyagitari oyo nigatakeire ane nyagitari mire ya sengencho nigabwate donda kerekene sana gitakeire with an emergency kyochi okonya eyure nayo mwancho morigeri ngokwana nayo ranyare kokonya familia yiga kana ninche nige kombera kong sana kugendere story ya sengencho musubati ngokwana nerega iga niga koyeria mariga asengencho asikirya gwitira iga mwancho morigeri ne wekana iboria iga ngukura na iboria na kine aye uromugusi nando kondigereria notake familia yiga nere twale smile tonye nake eshiringi yage yemo singichago 10 singichaga 50 na waneribu ndio nsura nyale kukunoru mwancho morigeri namba nere nsa namba yomusubati oyo ganere nsa iga tafadhali kirie kora nyole ni gonte to kibiki asukwe na bana bagende nyagitari banyorobo konyo mwancho morigeri igega no wekera nchina iboria na ine abara yaba togo chitwakera chikura barabon komanya bare engane igega ne kana ibona riso ndo mwancho morigeri nga ine yange koba nga nayo la situation yega naki yange koba mwancho morigeri ikonte ketingirane nkwana monere tetigane nkwana monere turamanya nga ine naki tokora tokonya bana baiga na for example ose ase enyakitari eri nkinaki getakeire mwancho morigeri tiankwane na Masrin elindenere atwere zaidi uchimenga abana baiga mechando kiaiteire uchikoba kokubenya gitari kubaita kwetanana kurigi besa gukora kende elinde anyare kubike familia ebe buya no mogokake Masrin kero kende ngasikyo kora chetindo kora gasine chikona ngakora kero kende nkonda kiyo kora mechikoni chinyinge maybe otena ki specifically kona ngakora ne yokurima
Ango kale yo kolema. Ene nsi y'umuntu cyanga. Ebintu bune bigo. Okay. Maybe no nyari kongera na mechando kikwa biri kugwetera si kurinda abana bayo. Abakongo mbora ikiagara. Uno yo namunyorete buya. Abakino buya. Kareka kasi sataka mara chaka kurwara. Kasi sato. Paka bone kiri klasi. All right, maybe ari omwaka erenga yale. Mwaka noale. Nere ne bibarua twakanyakora. All right, kwangerese ngani gachake tukwa na no genteke bakone kabiri genteke ne kwangerese uri nere nyagitari garinga nere ni gachake tukura kyake kwa bono malaria kawaida ubonere bwa kawaida patona ntetongerese guchimena mboro kibo kwa biri kugwetera aye Poro rarara. Kyagera talira isi. Bana buno yo. Kera chagite ngara. Bana yikiro very serious. Aba komwa bwato banene. Asinalo ora mwire nyagitari. Osabuchi besti nyinge. Echitayo. Kwata buchi besti koko ire lyogeri komo konyarire. Wasabuchire busano. Echota echinda bugati. Yabako. Nabo yabeire yani. Obo akong. Obo nene. All right. Kerkendo mwakerenga skia kora watebo. Magaka nene bibarua twakole bya mugondo. Nchengo. Kende kyonse kyakonyora. Niki kyakora. Igo kirie ke mokonyora nakio mogochi mwatumika koirero wana skuru kuragira na nyagitari kina bana barengo bwate bana batano bwate igo babere na barwarite batatu no bari nkonda bari skuru batatu baragombia bari babere na babo batokongo mucho muri ngo tetendete gaiga umwana yomo horia tukunya kwanira gaiga mwana yomo nchu muri geri abategweti buya uya barabutegweti kende yonse pimo nchu muri ndete ngo tebe kegera enchira ari yo kanonye nenchira eri sankuria yarire abako kanana niga kuikurume kolende tiga mwanchu muri na murangeri gaiga inde tomorore tukwana monere asebire biga toto ebu kuja good girl kapa nanko Mwacho murigeri atmetyo sekama ya nene nyare kumurika umwana uyo iga onere umwana kesto kwanira oyore igaiga asebire bya mona intu mwacho muri no che iga tabanga umwana uyo iga ni gara abatari no mwana uyo iga ni gara abatari kubwa oriore nyagitari chumurigeri iga no ntamaitinga ngaingo chakira na ngaingo korera nga mwana uyu nariga onero rabatari orenkaga igo uyu nyagitari timetinki nakwana nakiko no mancho muri ngo tebina gega inkativi no kwika toyibona ine nakitora kore inkitoko koro mancho muri uma tigana ati nakora ndari gega mwana uyu iga totoni pemugo mwana uyu no mochiga iga nga alikuwa tu akijikuna hoiko yasini niga bakaboniga nikabwatiri yote dikurwa maira mwancho murigeri igaiga nongo gusaba ayondigereti obwata mabera tafadhali kile kidogo ambacho unaweza kuwa nacho kikatorwa sengencho yo mwana yigagenda nyagitari familia yose negoke kusenese kake abana mbabere bari nyagitari abandi batatu kero kende naraga mana kenkari gaiga abandi skuru bari school fees nawo nimechando niga gusinyikubori na ngaya guchakira mbokonyi kiyaga takere gusaba muri batari gusaba korendo monjo bari nchina ikire gaiga nyamora na ikira eginto ngo sana kemo gyoka tango torakonya abana baiga na barabu waigwenga abantu nabamba banchite Ocho muri gero ndama na Masrin nere mamo mwabo mwono yoiga
nigo ngosinyo kwana nera singencho ririga nigorire ase amaisai ega nongo chinaboria ayumurai abana kinyoro kermo korengane muneye egwetanana usekemo kora engana muneye kira se kinyoro talibo be kurus kende gake irinde okonya familia ye maze nigo tetenkubori risoreri muri okaiga kero kende MCA yorogongoro iga liabo baracho ward na maite igore story engakinere na bera tanya gitari epirie kagenda 60 gagere tenariri atebetigo lakini ndoroch kende kende gwatemire gwikirira Zaire Janda na MP yorongoro userie nsemei gwikira butinde ikera na konguko baikera kakini mwana imekere ngabwate oyo yes 14 oli rwate nere oli oni nyagitari 11 years mwana oyo kabati meka 14 ta koroka no moke sana na singenje yobore na boko kera bwa oborwere bo moina netimaya yota ngone nkira ziti ali 8 ali no embono lakini akwanda limo ase wiki momotieni igo asingenje nchirali Wancho murigeri chinga kitu takeire toterene na gokonya abaraba minto konyo yo mino kare moyo nena koneri na ngambia mono kero kende bono nyagitari alia naki wono conducting kana nyagitari na beko bakongu kiagera no nyagitari amariogo na bako bakongu kugora lakini atema kulia basani abahiri igo kwa nyagitari no nabasani abaina bo bagoko Hono ponia mama umewacha wapi nakiona watigo umwana unyibeka nyagitari useningwa tigo ndororo omwana mbali tole kome ward na bwego ikanatigera nabatebi ndorere right mono maigantara chokubori entote getokonyu sana gostokonywe sana buna abarire inka TV yamatende chindugu chiao chumugakogo kero kende batemye kokonya nchirende batemire kiagera omwana oyo ri nyagitari tari bona arwara abwate miaka 3 kurwa kachagete kurwara kurogere gwachagete miaka 3 etire baada ya wiki 2 nyagitari yale akwa nanga ne clinic ngoike clinic na tawo wana yaikere paka baro siri ocho te mondo nyagitari ndo buri ngarero tuaro siri wana igaikira ngarte banga bana tigandia basani abairi igo kwabeire kokorora imechande yigase miaka 6 kuri umwana wachagete kurwara akore 3 ande undagachake 3 kuchumuina monchomuri gati nkonyara ukwana kindi gyonsi historia mbere nkongwake kwenye tema kwenye fixer nde tonyale kuibona singencho abana babere barwarite just imagine 2 kids getting sick, they don't have food, they don't have good shelter. They think one in our diaspora. You're my good friends. Abantomboro, my good friends from diaspora. My good friends from Nairobi, those people who call me, those people who we talk as Inka TV, family. Let's help this lady.
Tarate mbokonyi kiatagete. Ni gontagete mbori sori ngo chukuru manchubori ringa mbokonyi ki aranyare kwegwa asebiro bungabu nebiga. Hone ndi gontagete uri kamera yegaiga. Osabo bokonyi uchasaba na bawo babere. Ndete nkuri bageri ya bene kurora ndo kwari namba yago yesimi. Elinde baragwikeraye okonya bana bawo na bari gutiga kaiga. Tatisa ndi sori mo video sana kwangira neli ndete nbedi bage clear. Kirokurwa. Kwenda nyagitari nabone kwa bire chuikire ngo bire nyagitari. Ibere. Nakyo mwana wako tigaraga. Mwana ya kerango batiga. Isoro. Nare bangu tigara komo. Amo nabande. Nabande. Ono rende igo kera tigarire iga tuike chibere netari gosoka siko chikurigia. Kera wika nera tigarire iga kurenda abana abaiga. Mono bunoyo. Mono bunoyo. Muchumuri ngete kuigura biko monyene ni gontagete mweri bagiri iga nyare kukwana jamo naye elinde mu wiwe na mbokonyiki atete kurwasimure. Pancho baligererie gendo morankonye bitoki akaraga kakera toke siringi yeino ikomincheino isano yeino erabe yengenjo agara nkonyera abana aba babere bakundwarira ngosaba watomoyo bugwanja ankonye asabana aba babere agara nyole bitoki bachire nyagitari unoyo noyo ndokari nyagitari amario gabaira kongo kugura agara tomokonye nere namba yesimi ere 07 96 55 51 32 bakiki moranje mwens pina basani baito mongonya asomwana oyo nolyo kalenya gitari Mwachubori na mwaigure mamu mwabakwanire gaiga niko ntegete nkwane na mwana oyo iga nera ndina kyako kwerieta maina kyaigwete nere maina nere na ngukwanare ose tari kunyara gukwana kyara nimetenga nabo arasinyo gukwana singinje nabara igwo lakini tiango na tema toto habari Nzuri. Unaitwa nani? Irene Kwamboka. Toto, wewe unasikia uchungu wakati unajikuna? Nasikia uchungu sana. Sikia uchungu sana? Unajikuna mwili yote, unasikia namna gani wakati unaanza kujikuna? Nasikia najikuna kuna hivi. Nasikia kama ni kidonda kinakuja. Naanza kujikuna kuna. Ukuna nikiaga so se ukuna niko gusambika? Nikiaga so kingoya gitunagiacha. Gitunagiacha. Oh no, no misiti kwenda school? No misiti kwenda school? Mimi siti kwenda school nte vingi vya ngitiri. Kero zitakoba monto mwanangi zitakoba? Zitakoba mwanagitari. Wasembo mwalimu. Wow. Mwanagitari? Wasembo mwalimu. Wasembo mwalimu. Nuwentini nyasaye nko wakonyari? Mimi nyasaye nankonya mbwene. Nyasaye nakonya wene. Wow. Wow, what a touching story, what a touching soul, man. People, you know, it makes me feel like crying. But then it's you to decide gokonyo mwana yiga. Toto kwate gokoroku. Gokwa Irene Kwamboka. You can feel how she's talking. Irene Kwamboka niga gotageto kuno kobokororo goke. Niga teto kobo munyagitari goso mwalimu. Nande nagenti nyasaye namukonye agwene. Kero okoroku ago toto Irene. Kondete gochaga iga. Chitingo bwete koroku iga. Okoroku iga. Kero kuyaga iga nakyo kuiwa. Ngo gubo. Sangina maninganya kuiteka. Muna igora manga iteketeri tukoligima. Igoro. Tukoligima. Kono teto wene kabisa obeke koroto agende school. Wow, nkira sire ngoli wateba? Class 8. Class 8 yole. Oh my God. Mocho murieli no rieli umwana yugaiga no rieli naborocha bwate a lot of rushes niga bwate nakwa kuna nega wete kama ana feeling kama kuna joto kwa mwili yake na yogera aguikoya sana. But I know through your hand umwana yiga nanya ko gende school
na nanyare kuwenwa na nanyare kuwena irane ayu na bana bandi nkira tebi umurigeri gari otete gukonya ingusaba ajo wada kende nyagongoni nako tumna isingichai sana niko miga anako mama mtanya konya sanitari nako kinkonya robe na mamurorio maskorio minole nyagitari nere nera nyako baga konya rasa mario gae nyako baga konya robe nero bweni. My God. On Wenka TV, it's one of its own story. A story that was an explanation. Namba ya mwa abone nsa. Onye tokonya la weekend wote into to call an extra thing into this family and amanere gura. But if you want to reach the family directly, ndunto bwat pangalali ho nago sina ki etraga go choko nyoriaya. Just deal with that with the family, but kora atakego totoma. Wase kirimu nkirande togo tole tumona akwe. Wase tole turusyo mwana oga tumenya gitari ntuka banyone gotete boygo well and good. But onye gotete ko deal ne family yaye. Well and good ena manere nsa tokobe editor nkobe kere nsa ige namba. Inde onye na mama bo mwana oyo iga mokwane nere mona kimokonyana. Historia neli moneli iga ngoko tigero mwanchu muri nsinyo makwana bobe abamureta bwati nchini maitenga inka TV ne bwate abantu ate chinkoro chokonya familia yiga nete tobokonya samartene nko kunyamora torane on the next story.